Tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, tan-tarètan sadhâjâ. Saè ghi. Samangkèn kaulâ bhâkal acarèta'a Bul-ombul 2, Tombhâk Saktè Bhângkalan. Bâdâ rèng binè' sè asalla pottrè dhâri Karaja'an Medang Kamulan. Asmaèpon Din Aju Tajung Sekar. Ka'dinto pottrè dhâri Prabu Giling Wesi. Bâdâ kadhâddhiyân aneh. Pottrè Din Aju Tajung Sekar panèka ro-moro èpangghi maberrâ'. Padhâ'ârannèpon atamba rajâ. Manorot pottrè Din Aju Tajung Sekar ka'dinto, asal molana panèka amèmpè kamaso'an bulân ka dhâlem padhâ'ârannèpon. Hal ka'dinto aghâbâyân Prabu Giling Wesi dhuka. Salanjuttha, pottrè kandhung ka'dinto ètandhung dhâri istana. Amarghâ kadhâddhiyân ka'dinto ampon matodhus kalowarga karaja'an. Berkat bhântowan Ki Poleng, patih sè èutus Prabu Giling Wesi sè ampon aobâ asmana, polana ampon ngaonèngè jhâ' Din Aju Tajung Sekar lo' sala. Èngghi, panèka la dhâddhi takdir dhâri Sè Kobâsa. Aparèng maksod kalabân tojjhuwân, akhèrra pottrè Din Aju Tajung Sekar rembi' kalabân salamet è attas parao sè ngarang è saghârâ. La, polana lahèrèpon è tengnga tasè', pottrè Din Aju Tajung Sekar aparèng asma pottrana Raden Saghârâ. Saghârâ artèna tasè'. Arè aghântè arè, bulân aghântè bulân, taon aghântè taon. Lo' èghârâssa omor Raden Saghârâ ampon dâpa' 2 taon. Raden Saghârâ sè bisa aman kadhibi'ân è pèngghir tasè', dâ' kalang wâri duwâ' ombâr olar dhâri tasè' ka'dinto. Ah! Ah! Èbhu! Èbhu! Bâdâ olar naga è pèngghir tasè', Bu! Kaulâ tako', Bu! Jhâ' tako', Cong. Neng kennèng bâdâ èbhu sè jâgâ bâ'ân. Din Aju Tajung Sekar èmot ka pessenna Ki Poleng, manabi parlo bhântowan èsoro ghudhâk tana tello kalè. Sengko' bhâkal dâteng. Akhèrra Ki Poleng rabu kalabân adhâbu, "Raden, ta' osa tako', tegghu' duwâ' bunto olar panèka, terros bhenteng ka tana." Bi' rassa tako' sè asemma'a, akhèrra bunto lar-olar ka'dinto ètegghu' tor èbhenteng ka tana. Hiya! Cring, jes, cring. Ha, Paman, Paman! Duwâ' olar ka'dissa' aobâ tombhâk sè cè' pernana. Èngghi, Raden. Panèka la dhâddhi.